فاتحة بالبركة إلى حضرة سيدنا رسول الله عبد الله صلى الله عليه وسلم. السلام وثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا السلام عليكم شيخ عبد الله بن عبد الرحمن فضل حضركم هو الجنة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. Insyaallah malam ini kita mulai membaca kitab yang hanyar, yaitu kitab Al-Muqaddimatul Hadramiyah, yang mana kitab Muqaddimah Al-Hadramiyah ini salah satu kitab rujukan dalam fiqih, ya, dan dikarang oleh Syekh Abdullah bin Abdurrahman Bafadal Al-Hadrami. Beliau ini lahir di kota Tarim, kemudian wafat di kota Syihir, daerah Hadramaut juga. Dan kitab Sidin ini, ya, banyak mendapat perhatian oleh ulama. Di antaranya ulama yang hidup di zaman Sidin, yaitu Asy-Syaikh Ahmad bin Hajar Al-Haytami, atau yang biasa kita kenal dengan sebutan Ibn Hajar. Jadi Sidin mensyarahi kitab ini, ya, dengan nama Al-Manhajul Qawim atau Al-Minhajul Qawim. Ada dua menyebutkan makna Al-Manhajul Qawim dan Al-Minhajul Qawim. Dan syarah inilah yang dibaca oleh guru kita, ya, Abah Guru, sekumpul di pengajian Sidin sewaktu Sidin hidup. Kitab syarah ini yang dibaca Sidin, yaitu Al-Minhajul Qawim, syarah Al-Muqaddimah Al-Hadramiyah. Syarah Minhajul Qawim ini pulang dihasyiahi oleh Syekh Abdullah bin Mahfud atau Muhammad bin Abdullah bin Mahfud At-Tirmisi, ya kan? Sehingga ada kitab namanya Hasyiah At-Tirmisi, Hasyiatut Tirmisi, yang disebut dengan Al-Manhalul Amim kalau kada salah, Al-Manhalul Amim, ya. Itu karangan siapa? Tirmisi mahasyiahi Al-Manhajul Qawim atas Muqaddimah Al-Hadramiyah. Sebagaimana syarah Al-Muqaddimah Hadramiyah juga disyarahi oleh ulama Hadramaut yang dikenal dengan sebutan Bushral Karim, ya, Bushral Karim. Alhasil ini diantara kitab yang mendapat perhatian khusus ulama, ada yang mensyarahkan, ada yang mahasyiahi. Nah, ini kitab Al-Muqaddimah Al-Hadramiyah punya 4 nama. Bisa dikenal juga dengan istilah Al-Mukhtasarul Kabir. Bisa juga orang menyambat dengan namanya ini Masailut Ta'lim, ya, Mukhtasarul Kabir, Masailut Ta'lim. Kemudian nama yang lainnya yang sering dikenal dengan sebutan Al-Muqaddimatul Hadramiyah. Al-Muqaddimatul Hadramiyah.
Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Sidin mengawali kitab ini dengan menuliskan Bismillahirrahmanirrahim, yang mana kita tahu semua artinya ini Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Tentu bismi dalam ilmu nahwu itu ba-nya jar, kemudian ismi adalah majrur, maka di situ ada syibhul jumlah, jar majrur. Nah, ba-nya itu ba apa? Ya kah? Ada menakan ba-nya ba musahabah. Kalau ba musahabah berarti bermakna bi musahabati bismillahirrahmanirrahim abtadi au uallifu ta'lifi. Artinya dengan disertai bismillahirrahmanirrahim aku mengarang kitab ini, aku memulai karangan ini kitab. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Dan itu sudah menjadi adat ulama ketika mereka memulai kitab, maka mereka mengawali dengan bismillah, karena umumnya hadis Rasulullah SAW, jadi Nabi, kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa abtar, wa fi riwayah fahuwa ajdam, wa fi riwayatin fahuwa aqta. Artinya jadi Nabi, setiap perkara yang punya keadaan baik, kebaikan, setiap perkara yang baik, jika tidak diawali dengan bismillah maka itu kurang barokah, bahwa ajdam. Karena itu hampir-hampir semua karangan kitab ulama diawali dengan bismillahirrahmanirrahim, imtithalan waqtidaan bil haditsin nabawi, ya kah? Karena menjunjung tinggi dan mengikut hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tentu amunnya kita berbicara tentang mengucap bismillah, membaca bismillah, maka tidak kosong daripada 5 hukum syariat. Membaca bismillah terkadang hukumnya wajib, sebagaimana di dalam sembahyang. Orang sembahyang kadang membaca bismillah, maka sembahyangnya kada sah. Kenapa? Karena bismillahirrahmanirrahim ayat daripada Fatihah, sebagaimana dalam madhab Syafi'i. Kalau dalam madhab yang lain, ya kan, ada yang madhakan bukan bagian dari Fatihah. Nah itu hanya kita sembahyang misalnya di Masjidil Haram atau di Masjid Nabawi, rata-rata imamnya tidak membaca bismillah, karena memang ada madhab yang memadahkan bismillah bukan bagian daripada Fatihah. Tetapi madhab kita madhab Syafi'i yang kita anut, ya kah, di negara kita ini kebanyakan mayoritas daripada khususnya Indonesia, ya, itu menganut madhab Syafi'i, maka bismillahirrahmanirrahim ayah minal Fatihah. Maka membaca bismillah dalam sembahyang hukumnya wajib. Terkadang hukum baca bismillah sunnah, kadang sunnah ain, kadang sunnah kifayah. Sunnah ain artinya setiap orang dituntut membacanya, ya kan? Tuntutan sunnah, seperti misalnya lamun kita mengawali hal-hal yang baik, maka disunnahkan membaca bismillah. Sunnah ain, ya, hendak wudu, hendak tulak ke sekolahan, misalnya pondokan, hendak tulak ke sekolahan, sunnah membaca bismillah. Nah, hendak tulak begawi, sunnah membaca bismillah. Sunnah napa ain. Terkadang sunnah kifayah. Arti sunnah kifayah, amun seandainya ada seseorang yang membaca bismillah, maka gugur sunnahnya dari semua orang yang ada di situ. Seperti misalnya orang makan berjamaah, kita tulak undangan misalnya di kiau orang, di saru orang, lalu ujar ampun rumah, ayo kita bismillahkan. Atau misalnya ketua rombongannya, ya lah, ayo bismillah.
cukup seikong aja membaca bismillah, maka gugur tuntutan sunnah kepada semua hadirin. Ngaran sunnahnya ngarannya sunnah kifayah. Nah, kita nang tahu kan nang kifayah ini fardu aja sebutnya fardu kifayah, padahal ada istilah sunnah kifayah. Nah, bisa juga membaca bismillah hukumnya apa? Mubah, harus saja. Seperti misalnya ya kah, ketika kita menggawi hal-hal yang receh. Contoh hal yang receh misalnya ya kah, kita hendak berdiri. Kita ini kelawasan ketukan mbak berduduk lah hendak bismillahirrahmanirrahim. Ya kan receh aja apa? Berdiri toh. Atau misalnya menjatuh, apakah misalnya ada barang misalnya lalu kita ambil bismillahirrahmanirrahim, apa hukumnya? Boleh. Safasiful umur ujar ulama, hal-hal yang remeh. Terkadang hukumnya makruh baca bismillah. Terkadang membaca bismillah hukumnya makruh, terkadang hukumnya haram. Lamun seandainya hendak menggawi nang haram, misalnya membaca bismillah haram, ya ayo bismillah kita ke diskotikan aja, bismillah ya, anak minum khamar bismillah ini apa hukumnya? Haram. Maka bismillah ini tergantung kapan kita ucapkan. Nah, sebagaimana jira ulama kada sunnah membaca bismillah lamun seandainya itu ada pembuka sendiri dari syariat. Contoh misalnya orang hendak sembahyang, pembuka sembahyang itu apa? Takbiratul ihram. Takbiratul ihram itu pembuka sembahyang. Lalu kita hendak sembahyang bismillahirrahmanirrahim, Allahu akbar, kada sunnah. Kenapa? Karena ada sesuatu pembuka khusus bagi itu ibadah. Wahakadha. Nah, ini kita hendak berbicara tentang bismillahirrahmanirrahim sebuting ya kan kada mai waktunya. Bismillahirrahmanirrahim. Naam, ada faidah apa? Namun seandainya orang membagusi tulisannya, membagusi tulisan bismillahirrahmanirrahim, ya kah, dalam hadis al-qiddawah, ya kah, kemudian waharrifil qalam, artinya persiapkan tinta, rawatlah apa? Pena, harrifil qalam, kemudian wa aqimil ba, tegakkanlah tulisan ba, wa farriqis sin, dan apa? Rigit bujur-bujur sinnya. Nah, sebiji 3 buting kalau rigit sin. Qala wala tu'awwiril mim, dan janganlah ikam hapus jesiden napa? Lobang mim. Jadi menulis bismi, mimnya itu bujur-bujur nah berlobang. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa yang membaguskan tulisan bismillahirrahmanirrahim, ghufira lahu, diampunkan baginya, diberi keampunan baginya, bagi orang yang menulis bismillah dengan bagus. Faedah penting orang. Bismillahirrahmanirrahim. Sebagaimana menulis bismillahirrahmanirrahim kalau seandainya di awal tahun, ya kan, sekitar bilangan 100 sekian kira-kira lagi berapa tepatnya, lalu ditulisnya, diulahnya jimat, masukkannya dalam apa? Dalam pendeng atau dalam apakah, maka orang itu akan diberi Allah Ta'ala keamanan, ya, diberi Allah Ta'ala keamanan selama setahun, melakukan seumur hidup apabila ditulisnya di awal tahun Hijriah, kada awal tahun Masehi kada. Nah, sebagaimana barang siapa membaca bismillahirrahmanirrahim 21 kali ketika inya hendak guring, bismillahirrahmanirrahim 21 kali dibaca, niscaya inya akan diberikan Allah Ta'ala keamanan dari segala hal-hal yang buruk, kebakaran, pencurian, ya, kemudian kemalingan, sama aja pencurian adalah
Nah, itu hal-hal yang buruk insyaallah akan Allah taala jagakan dengan membaca bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Apabila membaca hendak guring. Nah. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Tamaan di bismillah ada kalimat jalalah Allah. Nah, Allah. Dan Allah ini ya kan ada yang memadahkan sebagian daripada ulama Ismullahil A'zam. Ismullahil A'zam. Ismullahil A'zam itu apa? Seandainya seseorang berdoa dengan menggunakan kalimat tersebut, maka doanya diijabah oleh Allah Ta'ala, dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Jadi Allahu wal ismul a'zam. Allah itu adalah Ismullahil A'zam. Walaupun ada yang lain memadahkan Ismullahil A'zam yaitu Al-Hayyul Qayyum. Tetapi yang disebutkan oleh Syekh Ibn Hajar dalam Minhajul Qawim bahwasanya ya kan Allah adalah Ismullahil A'zam. Kemudian di dalam bismillahirrahmanirrahim ada Ar-Rahman, ada Ar-Rahim. Apa bedanya dua sifat Allah Ta'ala Ar-Rahman dan Ar-Rahim? Kalau diartikan Maha Pengasih lagi Maha Penyayang itu nang selama ini nang kita ketahui. Padahal di antara dua sifat Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim atau nama Allah Ta'ala Ar-Rahman dan Ar-Rahim mempunyai dua pemahaman makna yang berbeda. Di antara ulama menyebutkan bahwasanya Ar-Rahman itu adalah sifat yang khusus bagi Allah Ta'ala. Adapun Ar-Rahim itu bisa menjadi sifat bagi Allah, bisa menjadi sifat bagi makhluk. Karena itu di dalam Al-Quran, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Rahim di situ siapa? Bukan Allah maksud, tapi Nabi kita Nabi Muhammad. Raufur rahim. Maka sifat rahim itu kada khusus gasan Allah Ta'ala. Berbeda kalau Ar-Rahman. Kalau Ar-Rahman hanya khusus bagi Allah Ta'ala. Nah, itu salah satu beda antara Rahman dan Rahim. 6. Kemudian kalau Ar-Rahman itu ya kah bermakna Allah Ta'ala itu memberi kasih kepada hambanya dengan nikmat-nikmat yang besar, nikmat besar, nikmat wujud. Kita diadakan Allah Ta'ala di dunia gonol nikmatnya, nikmat iman, nikmat Islam. Nah, Allah Ta'ala mengasihi kita, memberi kita nikmat-nikmat yang besar dengan sifat Ar-Rahman. Kalau nikmat yang halus-halus, nah itu Allah memberi kita dengan sifat Ar-Rahim. Itu perbedaan kedua antara Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Nah banyak kayak lagi perbedaannya. Di antaranya perbedaannya punya Ar-Rahman itu Allah mengasihi hambanya tanpa terkecuali, baik mukmin ataupun kafir. Kalau Ar-Rahim hanya khusus bagi orang yang mukmin. Wahakadha. Dan pada kalimat Bismillahirrahmanirrahim ya kah fawaid wa gharaib wa ajaib, banyak faedah-faedah, keajaiban-keajaiban yang mana cukup
digambarkan oleh ulama bahwa Al-Quran yang kita baca 30 juz jumlahnya semuanya kembali kepada Bismillahirrahmanirrahim. Cukup sebuting itu sudah ajaib, karena sudah Bismillah ya. Dan Bismillahirrahmanirrahim semuanya kembali kepada ba-nya, dan ba-nya itu kembali kepada titiknya. Nah, ya kah, yang mana mengandung mafhum bi kana maka wa bi yakunu ma yakun. Denganku terciptalah apa yang telah tercipta, dan dengankulah akan tercipta apa yang akan tercipta. No. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi farada alaina ta'alluma syara'i'il Islam. Segala puji bagi Allah yang telah mewajibkan atas kita mempelajari syariat-syariat Islam. Nah, di sini musannif pulang setelah mengucap bismillah, nomor 2 alhamdulillah, karena sama riwayatnya tadi pulang dalam hadisnya Nabi, amun seandainya perkara yang baik tidak diawali dengan alhamdulillah kurang bio barokahnya. Jadi nomor 2-nya alhamdulillah. Pertama bismillah, kedua alhamdulillah. Alhamdulillah yang telah mewajibkan atas kita mempelajari syariat-syariat Islam. Nah, syariat itu apa? Syariat itu sesuatu yang diaturakan Tuhan daripada hukum gasan hamba-hamba sidin, itu syariat. Sesuatu yang diaturakan Tuhan daripada hukum-hukum untuk hamba-hambanya, itulah yang dinamakan syariat. Dan ini bagian daripada ajaran agama kita, karena ya Islam itu tidak hanya terdiri daripada syariat, tapi terdiri dari 3 komponen. Ada yang namanya tariqah, syariah, dan haqiqah. Tariqah, syariah, dan haqiqah. Nah, tapi syariah itu salah satu pilar dan pondasi bagi seseorang dalam menyempurnakan agamanya, dan kita wajib mempelajari syariat. Apabila orang hidup hanya memakai tauhid saja, tasawuf saja, cukup kerja syariat, kerja fikih, maka orang itu hakikatnya orang apa? Orang fasik. Orang fasik. Nah, jadi perlu belajar ilmu syariat. Ilmu syariat ini tentu ada yang wajib fardu ain kita belajar, ada yang fardu kifayah aja. Lamun berkaitan lawan gawian sehari-hari, maka hukum belajarnya fardu ain. Gawian yang kita gawi sehari-hari, mulai dari kita istinja, kawisi, nang kayak apa cara kita membuangi najis, kayak apa cara kita beristinja, kemudian kita hari-hari pulang berwudu, kemudian kita sembahyang. Nah, itu hal-hal rutinitas hari-hari kita gawi. Belajarnya ini hukumnya fardu ain. Maka banyak lagi nong ada pengsuudon, tapi banyak cari jadi dunia gini, banyak orang Islam nang kada tahu cara berwudu. Rukun wudu kita takutnya berapa rukun wudu? Ya kah, ada aja nang memasukkan membasuh telinga jadi rukun, membasuh telinga rukun wudu aja. Syarat sah wudu apa aja, nang membatalkan wudu apa aja. Ini banyak lagi nang kada tahu.
Dan ini harusnya ya kah wajib bagi kita nang masih kurang paham lawan ilmu syariat untuk mempelajarinya. Jangan malu walau misalnya aku sudah tuhajan guru nang membacakannya anum masih gengsi dong lah, gengsi kada mau ya nyejar kayak itu jar kada sempurna ilmu seseorang kecuali mengambil dari 3 orang. Jadi hendak sempurna ilmu tuh ambillah dari 3 orang. Yang pertama, ambillah dari orang yang lebih dewasa daripada kamu. Yang kedua, ambillah daripada orang yang sejajar denganmu, kawan. Yang ketiga, ambillah dari orang yang lebih kecil daripadamu. Dengan 3 ini, mengambil ilmu dari 3 orang ini, maka sempurnalah ilmu seseorang. Nah, minta khususnya ilmu-ilmu nang fardu ain, jangan supan kita duduk belajar, karena mengaji ini kada papagata ya kah utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, tuntutlah ilmu daripada buayan sampai liang lahat. Sayyidina Imam Ahmad bin Hanbal ya kah punya madhab ya kah di antara 4 madhab mu'tabarah, madhab Hambali yang lah itu sidin sampai ke Tuhan membawa lawan buku, membawa lawan pulpen. Jadi ditagur orang, ya Imam kisahnya tak kemana biar sudah alim allamah, sudah total al-alimul allamah sudah. Bapak pian bawa kitab aja lagi, bapak pian bawa buku catatan, bapak pian buku membawa pulpen. Jadi ujar Sayyidina Imam Ahmad bin Hanbal di sini minal ma'al mahbarah ilal maqbarah. Ma'al mahbarah ilal maqbarah ya serta serta pena, serta tinta sampai pekuburan. Ma'al mahbarah ilal maqbarah. Wah kadang itulah ulama-ulama kita bahari ya kah sampai nang zaman mutaakhir ini berapa banyak kita melihat ya kah orang-orang tuha yang mereka menghabiskan waktunya untuk menuntut ilmu, bahkan nang bakasnya murid diangkat sidin jadi guru ya kan. Lihat kita guru nang cegar kita hauli ya kah, nah guru sekumpul sidin bakasnya bahari murid banyak, guru-guru sidin bakasnya, tapi mbah sidin jadi orang besar, lalu banyak guru-guru sidin nang dudukan lawan sidin mengaji lawan sidin. Kada gengsi. Siapa? Di antaranya merhum Guru Salman Jalil gitu. Kalau nang kita masyhur kita ndangat Guru Salman Jalil, abahnya mudir ya, guru Hatib, guru Wildan, abah sidin duduk sidin belajar. Guru Abdus Syukur ayah merhum belajar sih deh. Artinya kada gengsi. Nah, selama ilmunya itu ilmu bermanfaat, maka jangan gengsi belajar. Wahakala. Nah, alhamdulillahilladzi farada alaina ta'alluma syara'i'il Islam. Wa ma'rifata sahihil muamalati wa fasidaha. Wa ma'rifati sahihil muamalati wa fasidiha li ta'rifil halal wal haram. Dan mengenal muamalat yang benar dan rusaknya. Muamalat itu transaksi antar manusia dengan di muamalat daripada jual beli, kemudian pinjam meminjam, wakaf, hibah, sanda menyanda, itu ngarannya muamalah. Nah, bagi kita yang punya pekerjaan, apa pekerjaan kita? Ahli dagang,
harus tahu lawan masalah jual beli. Ujar Sayyidina Umar radhiyallahu an, tidak boleh ada yang berjualan di pasar kami, ya kah, orang nang kada paham. Orang nang kada paham dihukum fikih kada boleh berjualan di sini Umar. Nah, wah ini orang asal berjualan aja, halal kah, haram kah, sah kah, kada kah, ya kah, kada tahu urusannya. Nah, kenapa? Efek begawi kada belajar. Jadi kita lamun seandainya pekerjaan kita pedagang, belajar jual beli, bidang sewa menyewa, belajar masalah sewa menyewa. Kreditan, belajar tentang kredit, nang mana kredit nang bujur, nang mana nang kada, kalau bina tegawi nang riba. Dan transaksi itu lamun seandainya inya cukup rukun dan syaratnya, hanya dipadahkan sahih sah. Lamun kada cukup rukun syaratnya, fasid ngarannya. Di mana orang pinando bujur kagawian kadakah mun kada belajar. Nah, maka kita harus belajar ibadah nang hari-hari digawe, belajar. Kemudian pulang transaksi muamalat ya kabe sesama manusia, napa nang kita perlukan wajib belajar fardu ain. Lamun kada kita gawe ta hukumnya fardu kifayah aja. Kecuali kita perlu hendak menggawe hanya fardu ain. Nah, gitu. Nah, orang hendak umrah kada modal duit aja. Hendak umrah ada bisi duit tulak pet manasik kada, umpamanya menyemput manasik ala kulli hal ada juga didikannya mungkin umpat manasik asal berduit tulak ke situ. Kalau pina banyak terlanggar nang muharramatul ihram, nang hal-hal nang dilarang ketika berihram kada ketahuan, atau misalnya tawaf aja sebuting mennya kada sah kayak apa. Ulun umrah semalam ya kah? Nah, banyak benar melihat hal-hal nang apa? Nang kurang cocok lawan nang kita pelajari. Di antaranya suami istri tawaf begandeng adalah suami istri bujur pang suami istri cuma tawaf begandeng. Tawaf begandeng ini kalau pindah kena awak kan syarat sah tawaf napa harus suci kalah. Kita tentu amunnya mencari kaul tuh ada aja pang, cuma selama kita kau baapik. Nah, kemudian setelah napa ihram, banyak ibu-ibu nang masih memakai masker, ya kah? Maka bebinian nang ihram itu salah satu pantangannya nang diharamkan ketika ihram kada boleh menutup wajah. Haram kada boleh menutup wajah. Mun laki-laki kada boleh memakai penutup kepala, tapi amunnya bebinian kada boleh memakai penutup wajah dan dua telapak tangan. Banyak juga nang kenang ya. Nah, kalau dipadahi digawe tunggal di kita maskernya kita sudah berihram nggih pacul sidit 5 menit pasang sidit pulang. Ya kan? Cuma itulah nang artinya lamun hendak menggawi apapun itu ya kah ilmu dulu. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Setiap orang nang amal tapi kada berilmu, amalnya ditolak, kada diterima. Kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Nah ini karena makomnya makom menjelaskan pentingnya belajar ya kelak. Nah, inilah pentingnya kita belajar. Nah, jadi kembali lagi. Alhamdulillahilladzi farada alaina ta'alluma syara'i'il Islam wa ma'rifata sahihil muamalati wa fasidiha li ta'rifil halal wal haram. Nah, li ta'rifil halal wal haram untuk mengetahui halal dan haram.
nang mana nang halal, nang mana nang haram. Lamun kada belajar kada tahu nang mana halal, nang mana nang haram. Nah, wa ja'ala ma'ala man 'alima dzalika wa 'amila bihi al-khulud fi daris salam, dan menjadikan ia tempat orang yang mengetahui itu dan mengamalkan dengannya akan abadi di daris salam. Darussalam ini ya kah salah satu nama surga, salah satu nama-nama surga, Darussalam. Nah inya minto, inya ada kisah riwayat bahari sahabat datang kepada Rasulullah, orang Badawi, orang Arab, betakun non Rasulullah, ya Rasulullah, kabarakan pang ya kah daripada syariat nang wajib ulun gawi napa aja. Sembahyang tuh sehari semalaman berapa? Jadi ujar Nabi 5 kali aja sehari semalaman. Bujurlah 5 kali aja, ulun nambahi kadang urangi kadang 5 kali tuh pang sehari semalaman. Puasa bang, Nabi puasa Nabi sebulan dalam setahun. Puasa Ramadan sebulan aja. Bujurlah aja, ulun nambahi kadang urangi kadang. Pokoknya Nabi dianuinya kayak itu sedang menolak. Zakat pang, padakan Nabi zakatna pintangan gini jangan wajib. Haji ngin tujuan sekali aja seumur hidup. Jadi jangan Arabi bujurlah ulun itu jangan ulun pegang. Pokoknya ulun nang wajibnya aja tahu lagi. Senyum Nabi. Bulik orang kampung tadi dari hadapan Nabi. Lalu jangan Nabi titih itu aja Nabi. Ya kah tuh inya tuh jujur, bujur lon perkataannya masuk surga. Dakhalal jannah in sadaq. Ini orang ini masuk surga lamun inya jujur. Artinya kita itu jadi orang awam itu kan mesti nang harus nang sunnah itu nang kita perhatikan dulu, nang ain-ainnya, nang fardu ain, nang wajib-wajibnya itu dulu nang kita tuh bulik. Sembahyang jaga kawan nang 5 waktu jangan kita tinggal. Kadang jaga kawan pang wajib jangan ditinggal. Jaga kawan ini banu sembahyang banu adalah artinya wajib jangan boleh ditinggal. Puasa jangan bolong. Siapa ada sebulan aja dalam setahun, kita banyak perainya juga 11 bulan kita kada puasa ya kan. 11 bulan itu boleh hendak puasa boleh kada, tapi nang wajibnya sebulan aja siapa ada nahani sebulan. Nah maka nang wajib itu dulu nang dipenuhi, jangan terpaling nang sunnah nang peiyanya nang wajib dikebelakangakan ini tapaling. Talipang jakai guru bahari talipang, apa itu talipang ya tapaling. Sembahyang tarawih peiyanya sembahyang isya kada. Ini sembahyang tarawih itu jar setahun sekali biasanya, sembahyang isya hari-hari aja. Jadi sembahyang tarawih dulu kelanggar, sembahyang isya kena bedude lamun ingat. Nah kada mau minto tepaling ngarannya puasa Arafah, puasa Asyura tahu lagi ya. Sekalinya pas puasa Ramadan napa jorong ini mokel kah? Nah mokel ada mau ini tepaling ngarannya. Nah jadi lamun orang bujur-bujur tahu lawan syariat diamalakannya ya kah, biar nang wajib-wajibnya aja dulu insyaallah dah selamat aja. Ya tadi kayak senang Arabi tadi nang orang Badawi tadi pokoknya kesanya lu nambahi kadang urangi kada, jadi jangan Nabi menyuruh untuk bujur napa masuk surga. Wa ja'ala masira man khalafahu wa asahu daral intiqam, dan menjadikan ia tempat kembali orang yang menyalahinya dan melanggarnya daral intiqam. Iyakah daral intiqam yaitu neraka jahanam. Nah sebaliknya orang nang kada mau menuntut ilmu maka tempat kembalinya neraka. Belawasankah? Tergantung. Amun seandainya orang ingin kafir, kada mau login, kada mau disuruh login, kada mau.
ya kah na selawasan di dalam neraka. Tapi amun seandainya orang yang ini ahlul Islam tapi kada sembahyang, kada puasa, kada mengerjakan yang wajib, maka orang ini disesuaikan lawan apa kadar maksiatnya. Kena masuk juga bangka surga cuma lawas saya. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul al-mannu bin ni'amil jisam. Dan aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan melainkan Allah sahaja. Ya, la syarika lahu, tidak ada sekutu baginya. Al-mannu bin ni'amil jisam, yang memberi anugerah dengan nikmat-nikmat yang besar. Al-mannu bin ni'amil jisam. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'utsu rahmatan lil anam. Nah, dan aku bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad itu adalah hamba dan utusannya yang diutus sebagai rahmat bagi semua makhluk. Al-anam itu maknanya al-khalq, yakni makhluk. Nah, ya. Dalam Al-Qur'an, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidaklah kami mengutus engkau kecuali sebagai rahmat bagi semua alam. Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sallallahu wa sallam alaihi wa ala alihi wa sahbihi al bararatil kiram. Semoga merahmati, ya, salawat ya kalau amun dari Allah Ta'ala maka maknanya rahmat. Semoga rahmat Allah dan kesejahteraannya alaihi tercurah atas Nabi, wa ala alihi dan atas keluarga, wa sahbihil bararatil kiram dan sahabatnya al bararah orang-orang yang baik, al kiram lagi maha mulia, ala alihi wa sahbihil bararatil kiram. Nah, inilah muqaddimah daripada musannif. Kemudian jasirin wa ba'du, dan setelah itu fahadha mukhtasarun la budda likulli muslimin min ma'rifati mithlihi fayata'ayyanul ihtimamu bihi wa isya'atuhu fa as'alullaha an yanfa'a bihi wa an yaj'ala jam'i lahu khalisan liwajhil karim. Maka bermula ini adalah keringkasan. Jadi sin kitab sidin ini ringkas saja. Titihilah berapa tahun tuntungnya. Ini adalah kitab nang ringkas yang wajib bagi setiap muslim, wajib bagi setiap muslim min ma'rifati mithlihi, daripada mengetahui seumpamanya. Nah, fayata'ayyanul ihtimamu bihi, maka tertentulah ya mementingkan dengannya, wa isya'atuhu dan menyebarluaskannya. Penting diajar-ajarkan ajaran jasiden kitab ini yang berisi tentang syariat, tentang fiqih. Ini seberataan nang kitab nang kita baca ini ya kah berkaitan lawan ibadah. Walaupun ada menurut riwayat bahwasanya pengarang kitab Muqaddimah Hadramiyah ini menyempurnakan kitab sidin sampai bab hibah. Ya kah? Tetapi nang ada di hadapan kita ini hanya sampai bab udhiyah dan akikah, kurban dan akikah. Sebenarnya kitab ini disempurnakan lagi oleh pengarang sampai bab hibah, kemudian disempurnakan lagi oleh Syekh Ibn Hajar sampai habis bab fiqih minta. Nah, tetapi yang ada di kitab kita sini tadi beratan isinya ibadat, maka iyakah sangat penting bagi kita mengetahui dengan masalah-masalah yang ada di dalam kitab ini serta menyebarluaskannya. Fa as'alullaha an yanfa'a bihi, maka aku meminta kepada Allah bahwa ia memberi manfaat dengannya, dengan ini kitab. Wa an yaj'ala jam'i lahu khalisan liwajhil karim, dan bahwa ia menjadikan akan himpunanku bagi ini kitab khalisan liwajhil karim, ikhlas karena zatnya yang mulia. Orang bahari nya pakarangan kitab tuh halus saja, cuma ikhlas jadi barokah sampai ini dibaca di kitabnya.
tingkat sini habis muqaddimah dari Al-Muqaddimatul Hadramiyah. Insyaallah akan kita sambung di minggu selanjutnya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Kita mencari salah bang dikit. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa amma az-zakatu wa hiya rabi'u arkanil Islam. Nah, dan adapun zakat maka adalah ia rukun Islam yang keempat, rabi'u arkanil Islam. Dan zakat ini yaitu nama untuk sesuatu yang kita keluarkan untuk harta atau badan. Ya, zakat itu terbagi dua, ada namanya zakat harta, ada zakat badan, zakat mal dan zakat badan. Zakat badan ini yang kita keluarkan setahun sekali, ngarannya zakat fitrah. Nah, kalau zakat harta dalam madhab kita, madhab Syafi'i, hanya terbatas pada 5 macam. Nah, fayajibu 'alal muslimi ma'rifatu anwa'il amwalil wajibati fiha. Maka wajib atas orang muslim mengetahui berbagai macam harta yang wajib padanya. Nang wajib dizakati harus tahu orang muslim. Kalau bina wajib berzakat kita kada tahu, lo kada tak keluarkan. Nah, tentu zakat ini wajib hukumnya. Artinya mau kada mau kita keluarkan. Bahasa kitabnya atau bahasa fikihnya as-shadaqatul wajibah, sedekah wajib. Adapun sedekah sunnah pabila aja, ya kah? Nah, boleh kita keluarkan kada waktu, kada bersyarat. Makin rancak makin bagus. Dan sedekah sir ujar ulama lebih afdal daripada sedekatul ayan, sedekah penyataan. Bahkan dalam hadis sedekah itu nang bagus tangan kanan memberi, tangan kiri tidak mengetahui. Itu ngaran sedekah sir. Kadang misalnya sedekah kada medai 10.000 rupiah diumakan di Masjid Al-Karomah. Ini kadang lu sedekah tuh bersesunyian aja. Itu nang iya sedekah tuh sir ngarannya. Dan sedekah itu afdal gasan keluarga terlebih dahulu. Itu dahulu nang diutamakan. Wah, ini orang bersedekah itu keluar nang banyak keluarga, banyak nang membutuhkan kada disalurkan. Kenapa? Karena jangan menyelawan orang luar tuh tahu terima kasih. Menyelawan keluarga gini, sing ambil aja pulang. Ya kalah, tetapi secara syariat nang paling afdal sedekah nito lawan keluarga nang membutuhkan. Kemudian lawan jiron, lawan tetangga. Nah, tetangga ada nang kada berduit, lawan tetangga dahulu nang bersedekah. Wah, kada. Apalagi mana keluarga, jiran pulang. Nah, ini diutamakan kita bersedekah ke situ. Nah, apa tadi? Wa amma az-zakatu huwa rabi'u arkanil Islam fa yajibu 'alal muslimi ma'rifatu anwa'il amwalil wajibati fiha. Tapi ada pembahasan unik oleh fuqaha lah. Apa pembahasan uniknya? Artinya ujar ulama, lebih afdal kita mengutangi orang kah, lebih afdal kita bersedekah kah? Sekalinya ada ulama yang menjawab bahwa mengutangi orang itu lebih afdal dari sedekah. Kok bisa? Sekalinya aja
ya kah, karena utang itu hanya terkhusus bagi orang yang perlu. Kalau sedekah kita kada tahu orang tuh perlu kah kada kah, bujur juga. Mun sedekah kadang kurang tepat sasaran, tapi kalau seandainya orang berutang itu pasti orang kepelipitan, kecuali dasar orang tuh hobinya berutang, ya kah. Biodata ada kalau tulisannya hobi, jangan apa hobi itu utang dan ngalim. Nah tadi wajib atas muslim mengetahui berbagai macam harta yang wajib untuk dizakati. Apa aja? Yang pertama wahyan na'am, dan yaitu binatang kurban. Itu aja binatang kurban. Nah binatang kurban toh unta, sapi, kambing. Nah itu pertama. Jadi punya ada orang bisi binatang kurban, ya kah, bingon, bingo, ontakah, kambingkah, sapikah, kena amun sampai syaratnya, nisabnya, sampai haulnya, tentu dengan syarat dan ketentuan yang disebutkan dalam kitab fikih, maka wajib ini mengeluarkan zakat. Kemudian yang kedua wan nakdan. Nakdan ini emas, perak. Nah ada juga nisabnya kapan emas dan perak itu wajib dikeluarkan zakatnya. Apa syaratnya? Dan ujar ulama semakna lawan apa? Lawan emas dan perak, yaitu duit kertas nang kita simpan podo, ya kah? Sama hukumnya duit kertas. Nah aku kada ada bersimpanan anu jar, kada ada bersimpanan emas lawan perak, tapi di bank se-M. Nah wat tijaratu, dan dagangan. Lamun orang berdagang, harta dagangannya wajib dizakati lamun sampai nisab dan syarat-syarat yang ada. Kemudian warikas, rikas ini kita harta karun. Harta karun. Cuma harta karun nang bakas tanaman jahiliyah, amun tanaman muslim kada rikas ngarannya. Wal ma'din, dan apa, tambang. Wal mu'asyarat. Al mu'asyarat yaitu apa? Wahyal hubub was thimar, dan yaitu biji-bijian dan buah-buahan. Arti biji-bijian segala makanan pokok, ya kah, baras, gandum. Nah itu tah, itu wajib napa dizakati. Pun orang napa bahuma misalnya. Kalau buah-buahan hanya terbatas pada anggur dan kurma, hanya terbatas pada anggur dan kurma. Amunnya buah nang lain, ini musim napa panen durian, wajibkah dizakati duriannya? Ada wajib. Kada wajib, kenapa? Karena bukan kurma, bukan anggur. Nang wajib dizakati hanya dua, kurma dan anggur. Minto. Maka kecuali misalnya diperdagangkan, diperjualbelikan, itu masuknya dagang, bukan buah. Jadi terkadang buah-buahan itu bisa jadi zakati, tapi atas nama zakat dagang, bukan zakat buah. Nah inilah 5 macam nang wajib dizakati. Nang pertama binatang ternak atau binatang kurban, nang kedua emas dan perak dan semaknanya seperti duit kertas tadi. Kemudian dagangan, ya kah? Kemudian tambang tadi, tambang emas dan perak. Kemudian apa lagi? Biji-bijian, buah-buahan, dan harta karun. Itu aja. Adapun yang dikembangkan oleh sebagian ulama zaman sekarang, yaitu apa ngarannya zakat profesi kah? Itu kada ada dalam mazhab kita, kada ada dalam mazhab Syafi'i, kada ada istilah zakat profesi, kada ada. Nah karena di sini ada syaratnya kapan binatang ternak atau binatang kurban tadi wajib dizakati. Nah kena pulang ke sini dulu kita membaca, mudah-mudahan ada manfaatnya. Allah Subhanahu wa taala a'lam.
himbauan sedikitlah bagi menginap di langgar kita ini tadi ada minta sampaikan tolong dijaga kebersihannya aja. Nah itu aja tah. Jadi seandainya ada ratik tolong diputikiakan masing-masingnya, buang akan ke tempatnya. Misalnya ada popok misalnya buaan bayi atau popok tadi diwadahi, buang di tempatnya. Ini kita jaga kebersihan lingkungan langgar kita, ya kah, semuanya aman, nyaman, tentram. Barang bawaan dijaga masing-masing, jangan sampai lalai, ya kah, tidak di bawah tanggungan panitia langgar lah. Nah jadi barang bawaan berataan diperhatikan. Nah itu aja sedikit. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Ampun maaf. Ala kulli man as-salihun jami'a syamil khairat wa al-Fatihah. Malik yawmiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. ربنا انفعنا بما علمتنا رب العالمين الذي ينفعنا وفقنا وفقه لنا قرباتنا في دين مع قدر انثى وذكر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا من يسارع في رضاك ولا تولى وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.